Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja Rohingyar mamela hál goitté diyán hissá gorí saá foribó buli hoói Bormar siyasotore nozor di raikké dé tojrubakar ekzonor mocuwarar babote toskara gorá zaibou, ziyánor mazé leikké dé, ain kanun insáfor bolbola edde decóitta ar nosóli decóitta hoói dui hissá gorí bafi zai hál gorá foribó. Ek nombor ziyán ain kanun ar insáfor bolbola, ziyán ain kanun ar insáfor bolbolare zeto suñi goré eto wokto dóri táke, ziín Rohingyalla raitor nicítti bera ar rait óibar nái, endilla. Daw Aung San Suu Kyi'r hókumotolla zeto nuksan ó eto izzotor ar kodor fori zaibogói dé yíanor samna gorá foribó dé. Rohingya ókkolore basaibáttu bara nizoré nize basaibar bicí zoruri. Ju kotolor kemottí nize baze basi aiccé dé Ju Dhanwan Joj Sorose hoiyé, Rohingya ókkolore Bormar hókumote na ziyañta na mora adá forainna gorí bon raikké dé iín sailé Nazi ókkole Ju ókkolore zulúm toziya diyé dé iín monot uré buli saf saf gorí boyan goijjé. Rohingya ókkolore endilla berahámot gorí attiyacár gorédde endilla duniyair honó begór keém ókkolottu dá lot fa noza buli Amerika camil fura duniyair begór keém ókkolor babote tojruba asé dé UN edde NGO ókkole fúañti hoiyé dé asé. Toóu dá fésist Nazi dilla izzot fori tarik bottór óde hala sabare zoldi ukkor goríbar zorurot dé yían nozor noaiyér óile zar busé te cúor óileyo bála. Attiyacár deri gorí rakón Rohingya ókkolore duniyair zohóm faiya solut salamir hókdar bahádur hísafe duniyair tarikot tulí de fán ói zargói dé. Hás gorí Rakháin edde Bormalla tarikor hala dak bonedde yían deké dé elómdaror nozor tákon sa. Dui nombor ziyán decóitta nosóli decóittar hissá ziyán Rohingya ókkole thiki táikke yían bicí saf gorí nozor aiccé. E babote kanunor elómdar ókkol, nosóli ókkol, siyasi parti ókkol, hókumot, parlimenot dá camil, komicon bandí sabut ókkolore wokto loi hóke hók tehekik gorí, ek nombor, decóitta óile decóittar fura adikar don, dui nombor, nosóli óile nosóli banai felon, tin nombor, zodi farai goille dé óile ain kanun mozin dec bidecor niyom loi zendilla gorá fore endilla goron. Rohingya ókkole nizeyo ain kanun mozin hóke hók tehekik goríbou hoilé hár woktot toiyar asé dé yían saf saf gorí hoói raikké dé asé. Asanir sáte hál gorí fari baade Rohingyar mamolare sai suti fali rakí Rohingya ókkolore don niser sindi banai amonore domki loi cúkcak goríbar bura solla bura irada zodi tákile zoldi eri don sa. Fúñc loi bángi fare dé mamolare kuróil loi bángibálla kucíc gorédde iín dec bidecor muúntu niróc bonibar zu baade. Dec bidecor muúntu niróc bonibar zu baade honó ekkán nái. Tal zori foredde no, meçi báñgedde. Yían óilde Bormar siyasotore nozor raikké dé tojrubakar ezzonor mocuwara ziyánor babote toskara. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.